Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sānisino. passa ahasirā sarasīsarasā aha aha ahame rasā. Ahasasī assa ahasīsarasīsarasā aha aha ahame ra sabbe peratā paramā apāyaṃ dukkha tividhipatā niriyālaupapannā Sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbata parāmasayojanānaṃ pariyosuddhā Paṭiphalāya Sakidāgāmimagga Sakidāgāmiphalāya Kho panittha anirodhi. abhiratu. Nāgā nāgāvāsī. แล้วมาเหยียบภูฟ้าแล้ว แล้วฟ้าละมาเหยียบภูฟ้าละมานา สุปาทิยัง ปาทิยาละสุปาทินา แล้วว่าข้าเจิญฟ้าส่วนเปิดว่าสีโสดามาเนอ เอ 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 ตั้งแต่เริ่มเดิมที ตั้งแต่เริ่มเดิมที องค์พระผู้นี้อยู่ในประเทศอินเดีย เอ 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 มานา สุปาทิยัง ปาทิยา สุปาทินา อันแล้วว่าข้าพุทธศาสนาได้เข้าสู่เมืองไทย เอ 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 ตั้งแต่เริ่มเดิมที ตั้งแต่เริ่มเดิมที มีพระโสณเถระ พระอุตตรเถระ อรหันตา นำพุทธศาสนาเข้าสู่เมืองไทย เอ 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 พุทธศาสนา พุทธศาสนา เป็นศาสนาประจำชาติไทย เอ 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 ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ช่วยรักษาพุทธศาสนา เอ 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 ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อยู่สุข Tena มีมาแต่เก๊าปาง เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่าง Sabbaññū avijjāsi สัตว์ผู้จักแล้ว สถิตนับเหนือแก้ว บัลลังก์ อย่างนั้น อย่างนั้นนา มาราธิราช คุณใจอันเกียรติกล้า เพียงจากฟ้า ยั่วยั่ว โลมา มาคำกล่าวพระสาธ ตนผ่านแผ้วว่าแท่งแก้วแห่งบุญ หากเป็นของเรามาแต่เดิม มาแต่เก่า ว่าตั้งเจ้าจุ่งนี้ไป ว่าแท่งแก้วเป็นของแห่งมัน อยู่แต่ใจ ใจลวดผิด ใจบอลว่าเจ้าสิทธัตถ์นี้หนอ ว่าเจ้าสิทธัตถ์นี้หนอ ตั้งกระทำบ่ชอบ บ่ประกอบธรรมทาน ว่าแท่งแก้วอันนี้นา ว่าแท่งแก้วอันนี้นา หากเป็นของเรามันเที่ยง ตั้งไว้ Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṅ khamatha me bhante. Vandāmi garu upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahā buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke dīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantā cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse brahmakhandhe sabbe cetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. เอาไลฟ์สดเนี่ย สวด ครับ สวดเบิกจบพอดี Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā